Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahagod kan mga napapanahon na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga tao nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Liogit sa Tingog nin Barangay. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Alright, maraheda pagkaaga po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na po tabi kita ko dyan Sabado, pizza 11. Sa bulan po ni Enero 2024. O 25 Binabalik ko man so. Binabalik ta pa na di. Pangaran ni dating konsihal Diego Obido sa pangaran ni RSM Cora Obido dyan sa lado teknikal yaon dyan si Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, minabuelta digdi po sa programang ini, ngonya na pagkaaga, Alwin Masida Liobit, Alwin Double L. Ibahan po tabi nindo ako sundo kitang alas 8 nin pagkaaga, digdi po sa programang ini. Sa mga drivers na nakaantabay ngonya na pagkaaga, good morning po. Sa mga may birthdays ngonyan, maligayang happy birthday po sa Sendo ka boss. Sa may mga kamatian, get well soon. Atin po tabi sa mga nakaantabay ngonyan sa radyo, nakaantabay ngonyan sa 1FM. Good morning po, 88.3 po tabi ining Sendong Pigdadangog ngonya na pagkaagang Sabado. Nakulon kitang pagurulayan digdi ha. Ngonya na pagkaaga. Medyo dakol-dakol ang sa tuyang tema. Ngunyan inutunta po ining nangyayari digdi. May tulong aldaw po si Gov. Noel Rosal nga makakuanin TRO. Coming from the Supreme Court kundai exclude siya po tabi duman sa balota. No. Then may dakulang rally na papanginutan niya nationwide ang Iglesia ni Cristo kasarabay po tabi ang
Kingdom of Jesus Christ movement. Kasarabay man po tabi digdi ang pirang grupo nin mga politician na inimbitaran kan INC. O pag-urulayan tayo ni taod-taod ha, ano ang magiging implikasyon kay ni sa lokal na eleksyon sa 2025 sa Mayo, Mayo 12, 2025. Wanya na taon po tabi. Ano ang magiging implikasyon kay ni? Is it ining mga kandidatong ni under PDP baka iyon na inyang susuportaran kan Iglesia ni Cristo. O, dakulaon na bagay ini ha. Dakulaon na bagay ini po tabi sa mga kandidato ta siyempre bilang mga botante tabi bilang mga botante may karapatan po ang siktang iyan, ang religious sector na iyan po tabi na magpili kan para sa sainda. Iyo po, dapat magpili kan para sa sainda. Dahil na kita ano yan, data po pagbasulon kung ano ang ginigibo ninda, may nahihiling po tabi, gayod, may nahihiling na salado kan gobyerno. Ini po prayer rally. Digdi sa Albay, day po tabi digdi sa Ligaspi gigibuhon, bako po sa Ligaspi gigibuhon. Kundi po tabi gigibuhon ini duman sa Ligao City. Sa Ligao City po gigibuhon ini. Aram nindo, sabi ko baga sa indo sa nakalihis kong broadcast digdi sa radyo na ang INC pag ang mga kandidato gabos maduman yan sa sa sendang leader ang INC, tapos nagsusururat yan actually Darwin, so mga day nakakaaram, nagsusururat yan tangani na suportaran ta kasi may inaapod yan na black blue voting. Pagdai ka pagani duman sa taas, pagdai ka inendorse kaan bilang kandidato, tabi may problema ka. Igwa kang problema. Alimbawa, for example, digdi sa Albay, igwa ngaya ki 50,000 na membro na botante ang Iglesia ni Cristo, black voting, 50,000 po yan, ikaan kalaban, mabilang ka pa sa napuon sa saro. 50,000 na so kalaban mo, sure ball na ito. Iyo po ha. Dakulaon ang implikasyon kay ni. Actually, may mga kandidato ngunyan. So, sabi yung tang so nagpail pa lang kan kandidatura because dito pa masasabi na kandidato sinda ta sundo na day pa nagkakaigwa po nin ano ba yan, campaign period, day pa sinda kino-consider as candidate kan commission on election. Konda ikangon yan inimbitaran digdi sa pre-rallying ini, abay mag-isip-isip ka. Mag-isip-isip ka po na baka day kakasabay sa endorse kan Iglesia ni Cristo pagabot kan oras. Tailing taman yan sa nasyonal, nag-aragawan dyan ang mga presidential candidate. Mga senador po tabi, kay po na magduman. Kaya ang kitang mga Katoliko lang ang wara kita ning kuan. Kita after kita sa pirak Sadto si po ako poon kan ako nabuhay, di ako nagbago nin relihiyon. Katoliko po tabi ako sundo sa gunyan. Di akong planong magbago. Pero kitang mga Katoliko parang wara kita nin pagkasararo. Iyan ang totoo. Kung ikukumparar ta po tabi sa ibang mga relihiyon. Iya po. Ang pinakadakula, susunod ang Iglesia ni Cristo sa Romano Katoliko. Kung kita siguro na mga Katoliko may pagkasararo, baka pa. Kaya lang, dahil talaga kita mga magugulang kita Pagabot na sa pirak, minsan
kuan kita, pagabot baga sa kwarta, nagkakakirilas kita minsan eh. Nata nga ka, nakikilas ka man sa kwarta. O, pag ako, may nailing akong kwarta dyan sa sakuyang ATM, gusto ko kwaon na tulos. Arog kan December, darin baka December, November, so samuyang 13 month pay, saka November pa sana, pagpuon kan December, naubos na sa school, tapos pinaglalauman ko po tabi, katapusan, sweldo na lang marireceive ko. Di ba? Siyempre, sweldo na sana, ara mo kung piraso makukuha mong sweldo. Di ba? Minus, bilang mo ala to na. Minus loan sa SSS, minus loan sa pag-ibig. So matotal, iyan ang sweldo mo. Kundi kan, ininter ko sa kuyang ATM card, sa ATM machine, duman sa Bank of Commerce, dyan kami po, abay, may malaki yung sobra. Malaki yung sobra. Times 3 duman sa dapat na makuha ko. Di ba? Times 3 dapat sa makuha ko. Di sabi ko, ano ini? Ano ini? O ito natakot ako, tatibad ko, yugod man makulong ka. Di ba? Pagkailing ko, gusto ko nang kuhaon Kaya lang sabi ko, bako manggad sa ko ini. Baka nasa lang sa bangko. Ito pala, sa kuya talaga No, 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 no. No, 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 no. Iya baga. 16 minutos makalampas ang alas 6 din pagkaaga. Day ko din pagparaarolo yon aro at yan ang iba pang mga issue ha. Ining issue po kay Gov. Noel Rosal. Aro at yan na pwedeng i-exclude siya sa balota kan Comelec. Kung ang sabi, pag day ka ngayon nakakuhanin temporary restraining order, duman sa order kan in-bank mo niyan, i-exclude ka. Dahil bibilangon yung kuhaan. Dahil bibilangon. Pag-rulayan tayo ni po tabi, dyan sa legalidad, do bako man kita attorney, pero minsan may pagkasabot man kitang diit, sundo lang sa satuya na makakaya. Dahil ka mo mag-expect, na kaya ko kabos yan, tabako man ako abogado. Bako ako arogan so, pagkatukaw sa microphone, pag-una mo, siya nagabusan may aram. May mga midbid kita dyan sa ibang radyo Minsan ganit mga amigo tayo. Maski sa post sa Facebook, pag-una mo, so siya na so may aram gabos. Ni ngayaan. Tama. Yeah! Linchan sabi ko. Mas nakalamang pangani so, diit sa utak ko kaysa sa iya. Mas nakaaram pa. Okay? Minsan salaman Okay. So, ini, sabi ko sa indo po, may dakulaon na pre-rally yung Iglesia ni Cristo. Bako sa naman po mga Iglesia ni Cristo member, kundi so Kingdom of Jesus Christ. Ini po Kingdom of Jesus Christ, pero duman ini sa Mindanao siguro sa kwan ini, kumbaga nationwide, mas dakulaon sa Metro Manila. Digdi sa Albay, pinaglalauman po tabi yung 22,000 na membro kan Iglesia ni Cristo, kasarabay na po tabi so iba pang mga bisita, no? Mostly ang pagkasabot na digdi po tabi, ang pagkasabot na digdi may mga imbitado na mga linyada ki mga politician under sa de ko na sa kon ano po tabi na political party, affiliation kan political party sinda. Dahil ko na tiyataram. Basta po imbitado.
may mga taga-Legazpi na imbitado. Yung bilog na slate. Kasi sasabihin ko sa Indo po, pag ma-eleksyon, sabi ko baga sa Indo sa kasubago na, alimbawa ako kandidato, kandidato ako na city councilor, maduman ako sa, 1 week before, maduman ako sa Iglesia ni Cristo. Maduman ako sa Iglesia ni Cristo. Masurat ako na at least saro ako sa tabangan ninda duman sa mga butante ninda po na iglesia. Sabi ko may black voting ining pinag-aapod eh. Do igwa man dyan ki mga soil. May amigo nga ni ako digdi, may amigo kita digdi pagiribata na. Bako man sa ibong man siya nagsusuporta eh. Ngunyan anhapot ko sa iya kung alimbawa poon sa mayor, vice mayor, sundo sa mga city councilors, saan siya maboto? Duman siya sa affiliation niya or duman darwin sa kwan siya, matubod siya duman sa Iglesia ni Cristo na iyo po an may command sa sainda. Kunda or else, ikasuwail ka. Di ba? Suwail ka. Dahil ka na pwede na maging Iglesia ni Cristo. Sa Iglesia ni Cristo may disiplina. In-unbelieve ko digdi sa Iglesia ni Cristo actually, may disiplina. Kung ako pagpapipilion, kung nura Romano Katoliko, sa iglesia, ma-iglesia na ako. Yan ang totoo dyan. Di ba? Ngunyan, may tamang disiplina po digdi. Pagabot digdi, lalo sa politika. Takita baga, igwa kita ki freedom. Igwa kita nin freedom na magpili nin kandidato. Pero dyan sa iglesia, pag sinabi kan taas, si Alwin Liobit ngaya, city councilor. Ibidugtak sa balote, tatoan sa imo. Kay puan mong butuhan yan, mas kiabo ka. Dainin kwan. Si kitang Katoliko, igaw ang freedom, kaya lang ang freedom ta kwarta. Pag dahi ka nagtao bahay. Alam mo, city councilor ka, piraan butante digdi, 140,000. 150 na gayod. Tao ka rin mga 100,000 tabi na botante sa 50, 5 million yan. 5 million. Pag dahi kang 50, dahi ka man. Mataram so Katoliko. Pasensya na po ako Katoliko man. Pero i-real talk ko na lang po tabi, mag-real talk kita digdi. Kumbaga urulay kita po tabing lalaki sa lalaki, bayag sa bayag. Okay? Kita ba kayo? Mostly, hindi naman lahat, mostly po, iyan ang kwanta. Kung dainin paipit, dahi tayo boboto, why? Dahi man niyang din, dahi lamang ngayon. Dahi man nga nagkukurit ang bulpin ko, ora man ngayon din paipit yan. Badang yan sa buhay niya. Uning yan, may paipit. Di ba? Siring man kayan mas kanong posisyon, yan. Padarakula yan duman sa darakulang posisyon. Ngunyan, ikakandidato, madumang ka sa Iglesia ni Cristo, agadon mo na, at least tabangan ka. 3 days before o 1 week before, aram na po kan kandidato kung tatabangan siya kan Iglesia ni Cristo. Tatataraman ko. Kung di ka tatabangan, di ka kasabay naman sa lista. Iluluwas na nila sa lista. Kung igwayan, alimbawa nga sa Legazpi, pira, mga 10,000 siguro, ang membro digdikan INC. Kung 10,000, sabihon ta po tabi na may suil dyan na 2,000, pero alang kao niyan, 8,000 plus 8,000 ika. So, kalaban mo, ika 8,000, so kalaban mo nagpupuon pa sa nasa 1. So gustong sabihin, kung sa bilyar po tabi, plus 15 ka. Plus 15. O plus 7. Plus 7 ka. Plus 7 ta ka. Daog ta naman sa tira, plus 7 ta ka. Daog ko lang sa imon 7. Ako mapuon sa 1. Di ba? Siring yan po tabi kayang kasimple. Ngunyan, ang pagkasabot ko digdi, may grupo na, saro na grupo, dahil ko na ngangaranan po kung anong partido, gabos ito imbitado duman sa Reale. Kan INC sa Ligaw.
ngunyan po tabi, pag nagkatotoo sa kuya po tabi na nagkatotoo po tabi ang sa kuya na opinyon sa sakuyang pag-aadal. Tanataso ibang dayng mani nakaturo at mga nakatukaw, dahil man irimbiteran. Posible po na dahil na ini po tabi sa gobernador, congressman, mayor, vice mayor, city councilors. So ini-imbiteran po tabi ngunyan sa dakulang aktibidad kan Iglesia ni Cristo. Iyon na po ang susuportaran. So gustong sabihin, plus 7,000, contradiction sa Legazpi, plus 7,000 sinda. Dakulao na bagay yan. Para po tabi sa sarong kandidato. Sabi ko sa inyo po, ang Iglesia ni Cristo may disiplina. Igwayan inaapod na black voting. Pag sinabing oni ang dapat mong botohan, may kandidato, pangaran, may number, dapat ibugtak mo sa baluta. Maaraman ka po tabi kayan. Mahigpit yan po. Ganun ho kasimple. Bata dayan, minsan may mga nagkukuaman, igwaman, may mga bidbid man ako na iglesia na nagkuaman. Pero, kano kaya, di ka man iboto kung di ka man kasabay. Tara mo na dito, ay, kasabay ngayon tabi sa baluta. May. Pero, kino ko. Pag di ka kasabay, di man kuhaan sa imo. Sisay nga, ay, di man nga tabi kasabay yan. Di ba? Tudas kita digdi. Tudas kita digdi. Iyon ngunyan po sa Ligao City ini, Dakulao na rally ini. Ini po tabi, sarong diritsos kan grupo or individual na magkaigwa nin freedom of assembly. Karapatan nindayan para sa inaapod na freedom of assembly na pinagagarantiyahan ka 1987 Constitution. Pero igwa po dapat nin permit sinda sa LGU Ligao City, which is an aram ko igwang permit. Sa national mas grabe. Natapog ginigibo ini kan iglesia. Kasarabay so iba pang mga grupong iday ko na itataram sa Indo pero aram ko. Ini po tabi is nangangapodan sa pre-rally na haralion ang mga tawong nasa gobyerno sa lidahan po tabi. So, very obvious na mga korapto. Mga korap. Pangapodan ini sa administrasyon. Duman sa mga korap na opisyal. 27 minutos, lampas po ang alas 7 o alas 6. Alam nyo, hanga talaga ako sa mga nanay natin. Akalain mo yun? Magluluto, mag-aalaga at maghuhugas pa. Napakahirap ng kanilang ginagawa at laging kawawa ang kamay nila. Buti na lang, may mga produkto tulad ng Pride Bar Blue na nakatutulong na nga sa gawaing bahay, nanay-friendly pa. Kasi mga idol, ang Pride Bar Blue hindi masakit sa kamay. At isang laba lang, tanggal man siya agad. Perfectong Pride Bar Blue sa mga mommies na nakikinig na laging naglalaba para naman hindi na sumakit ang kamay nila at para na rin bumilis ang kanilang paglalaba. Kaya nung nalaman ko to, Pride Bar Blue na ang ginagamit ko at ng mommy ko sa paglalaba. Sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal man siya agad, hindi pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As
Tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm. Fabcon. Bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulo. Sa bango ng charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom. Papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom. Puti ka. In 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisado ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Gawa na kita nin 32 lampas alas 6. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm. Fabcon. Bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulo. Sa bango ng charm. Charm
Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. 1, 2, 3, let's go! Alright, balik na kunig sa programa po. Igwa na kita nin pira na ini. 38 minutos lampas an alas 7 nin pagkaaga sa intirong Pilipinas. Alright. So, porbir ining iba pa, pasadahan tango na ini po tabi ano, ini po so para sa satuyang mga magurang. At siyempre, kita baga po may mga pamilya, may mga aki kita. Kay po hantang yung
sa tuyang mga aki kay po hantang disiplinahon. Takon data po nin didisiplinahon. Garuta man sana po tabi isinda pinagurihan sa sendang pagdakula. Sa kaya nindayan masasabutan kung darakula na sinda. Tamaski ako, experience ko kay to, kan bibadulan ako ni madiris kan sangang bayawas. Pasaway ka. Sangang bayawas. Apoton mo sa diri mo na garo abo sa kuya ang magurang ko, tasiring kinang pigigibo. Ngunya na siyempre may pamilya ka na, diyan mo sinda sasabutan ko na ta. Tangon yan baga po, tabi, ngunya na panahon na ini, iba na ang ugali kan mga kakian. Kaya ito po, ang mga aki kito, pag kami nagimatan may Darwin, hilingong kasanakan magurang mo, may nag-urulay, ilingong kasana, nayaong ka dyan, may nag-urulay sa mga gurang, tapos yaong ka, ilingong kasadang saro, dapat tumali ka na. Dapat tumali ka na. Day ka man dyan dadagitan. Pero paghali kan bisita, kaulay kan magurang mo, may problema ka. So iba pipaolob sa bangko, sinturon. Si madiris kito, sanganin bayawas. Diba? Kaya ako kito, pag may kauron si madiris, pag iniling sa akong saro, tapos naguroron, sasabat-sabat ka, daday ka man pigapot, sasabat-sabat ka, daday ka pigapot, may problema ka. Ingon yan, naguhuron so magurang, ako kito may sinaway Naguhuron may kauron ako, tapos so aki, siguro mga 12 anyos. Imbis na tataram kan magurang, nakauron ko, iyon na sunod tataram. Sabi ko, nini, maray pa, kawatan mo lumanta. Ako so nagsaway Darwin. Aram mo, sabi ko, pag day sabi ko day ka pigahapot. Day ka pigahapot. Day ka magpara. Sabal-sabal. Taurulay ini ki mga gurang. Duman ka makiulay sa mga aki. Natunong baga. Siring kayan siring kayan. Dapat igwa kita nin pagdisiplina sa tuyang pamilya. Pamilya mo yan Si Sir na disiplina kayan. Kung marauto na nugali kan aki, si Saypuan. Si Saypuan babasulong kayan. Sumagura. Tabi. Ano ini? Alat ko na. Maluya ang kwandi dyan. Ipaidin ko. Darwin, ilingan intik sa ko. Si amigo ini dyan sa Buraguis. Di ko na i-on air. Nadalaw. I-monitor mo sa bako may radyo kit dyan. Ipaidin ko mano, amigo, ipaidin ko. Ano yan, kami dahil may man aram po tabi yan, ako nagpo-programa digdi. Ang kiriba ko, technician, yaon man digdi, siyempre, paubot digdi, malinig ko ng signal may. Okay? Naputol kita duman Ipadagos tayo ng pinagurulayan pagdisiplina sa satuya na mga aki. Kasi, kaya pa,
Ini ka daw tabi, amigo, kung okay na. I-text mo giraraya ko, amigo. I-text mo giraraya ko, amigo. Mura talagang mga amigo ta. Sa mga paraan tabay ta sa radyo. Okay? Sabi digdi, text mo giraraya ko, amigo, pag okay na ang signal mo sa FM. Okay? So dapat pag abot na duman sa radyo, sa kuan, dapat yung signal mo, pati boses mo, pogi eh. Pati boses mo, kuan mo, pogi eh. Bako so pasa na dayo masabutan. Maurag ang boses mo. Okay. Yan ang broadcaster. Okay. Nagluwas po ng desisyon ang Korte Suprema na bako gabos na klase nin pisikal na pagdisiplina ang saro na klase nin pang-aabuso sa jóvenes. Kasi ang kalaban digdikan magurang DSWD. Yogon mo yan, aki, binaudan mo tamay sala. Grabing pasaway. Yogon mo yan. Ako nga ni, may mga pamangkin akong siringkaan. Iusip ta ka nga sa DSWD, yogon mo yan. Binaudan ni Madire, so makuapot na grabing pasala eh. Grabe talaga, dahil kaya. Paguranin pigkakatakutan dyan sa kuan. Pagyaon ako, tultulon. Pagura, nadangog ko minsan. Nan, yogon mo yan. Iusip ta nga sa DSWD. Usipa. Una na po, malinaw ini so desisyon kang Korte Suprema. Sigun po sa Supreme Court na malinawon niya, sabi sa desisyon kang Supreme Court, bako gabos na klase din pisikal na pagdisiplina sarong klase din pang-aabuso sa jóvenes. Pwede man na piltikon mo man. Pero kung binaud-baudan mo, binandog mo kitubo, dinos por dos mo, yan may problema ka. Sa ipinaluwas po na 14 dahon na desisyon kan Korte Suprema na ang pagdisiplina kan magurang sa sendang aki anday dapat sobra-sobra, violente, asin bako tama sa sendang pagiging makulit. Kung pinusakan mo yan dyan, day pwede yan. So, pwede mo mambaga na pag may sala sukamot nanguakang bako sa iya kuanan mo so duwang palad niya kumuakanin bala iyan pukpukon mo day man magagadan para binaudan mo araw keto kaya baga ngunyan apira kan magurang day lang ta kalaban ang kan DSWD apira kan magurang, maski teacher day na, o ta kami kaito sa eskwelahan. Narumdaman ko kaito, nagkuang kami. Nadakop kami kan teacher, so aram nindo so kwarta baga, nagtaratsian, so may garanahan, tapos nagpaturon. Nadakop kami kaito sa likod kan eskwelahan, pinakuang kami kaito, nin tulong oras. Pinatatsi kami doon sa flagpole. Tapos binaudan pa. Binaudan pa. Ngunyan day natarakot na takon ireklamo tangka sa teacher. Ina pa na. Sa ipinaluwas pong desisyon kan 14 dahon na desisyon ang pagdisiplina kan magurang sa sendang aki an bako man sobra-sobra, violente, asin bako tama sa indang pagiging makulit. Taan mga aki talaga, makulit talagaan. Minsan nga ni, maski po tabi kitang mga gurang na makulit kita eh. Lalo na kung nakainom. Nakapalaman man na pangbabadol sa aki kapag nakagibo din sala, anday dapat may kukonsiderar na child abuse. O, yun yan Alam ba, binaudan mo sa aki mo, may sala, binaudan mo sa lubot. Bako sa payo. Sa lubot, sa tabay, o sa palad. Dahil po tabi pwedeng makonsider na child abuse.
Pati na siguro sa mga teacher, dapat po nagibuhon ta na ini. Tangani na may balik ta so proper discipline sa mga aki. Ta may mga bagay na may mga bagay po na dai mo naman madara talagang aki sa pagdidisiplina. Sinurat po tabi ni Associate Justice Joseph Lopez. Ini po dahilan sa kaso kung saan nahatulan ang sarong ama dahil sa sobra-sobrang pagdisiplina sa 12 anyos na aki na babae, asin 10 anyos na aking lalaki kan 2017 asin 2018. Sinasabi po tabi na pinagsisipa, sabunutan, binadulan paningkaw at aki, dahil landasan na po tabi sa day pangudto, asin pagkawara kang kwartang tinipon. Nailing po kang Korte Suprema, sobra-sobra naman ang pagdisiplina. Kaya hinatulan. Yung bagang sinasabi ko sa indo na sa ngunyan kasi bako malinaw so inaapod niya to digding ruling kan Supreme Court. Taan DSWD, iyo po ang nagpakusog ki buot sa mga kakian. Pag binadulan niya ka mo, physical. Siyempre, physical yan eh. Dahil ka magsuntok. Pwede magkudot. Okay, ito nga so mga babayi, kikudot ba sa hita? Kaklasik kay ito. Kaklasiko kay ito. Makulit, babae, kinudot kang titsir sa hita. Ano daw kung daraga na, kinudot sa hita daw. May problema ka dyan. Lalo na kung lalaki ka, kinudot mo sa babae sa ita, may problema ka dyan. Diba? Yun po yan. So, igwa nga na ikaw ki flying eraser? Igwa ka ito ki makuliton akong, istorya ko sa indo ta physical ini. Pagabot na kay ito, grade 2 gid ako, grade 2 nasa kwan ako sa inutan. So teacher nasa side makuliton so kataning ko. Bata dito tao makuliton kinuakan teacher so eraser binarabad. Kan binarabad so kaklase ko, ako susunod. Nakadaking ako tinamaan. Ako sa tinamaan. Kan eraser. Maria, tuminama, so pum. Damulbo ako kikwan. Ay ko natama. Ay sorry nga yata, o niya makulito na kaklase mo. Ako ang binarabad kichok. Ako so tinamaan kan eraser eh. Ngunyan, bawal yan. Pwede sa na po tabi, badulan mo. Badulan mo po tabi sa tabay, sa lubot. Taday, man magagadan. Sa kamot. Kuduton mo. O tangon yan, ang aki na kinudot mo po, siyempre, pag kinudot mo, mapula yan, makuan yan eh, malakra yan, kinudot mo eh. Alanganin mong kuduton mong garo sa bakla. Ang pwede yan. Kinudot mo, pag rineklamo ka sa DSWD ta kinudot mo, may lakra, kinudot-kudot nga ako. May problema ka, kakasuhan ka kan DSWD. Ngunyan, sa ruling na hindi kan Supreme Court, medyo malinaw-linaw. Nang sabi kan Supreme Court, dahil pwede na sabihon, dahil pwede po tabi, na sabihon na sarong klase nin pang-aabuso ang nagbaod kaki-aki. Dapat doon man nilang sa level po tabi kung sundo sinda makulit. Bako man so grabe-grabe na suntokon mo, sikadan mo, pokpokon mo kimartilyo, kung ano-ano, di pwede yan. So, kwansa na, so tama lang. Pwede mo pong disiplinahon because kay puwanta po tabi na disiplinahon ang satuya ng mga kakian. Sabi ko sa indo po, bako gabos na aki, pwede mo sanang taraman.
Bako kabos na aki, pwede mo santaraman eh. Bako kabos na aki, parariyas po tabi ang pag-uugali. Maringan ni ako, taday ko na agihan yan sa kan, may aki man ako eh. Ako kay ito, pag sinabi ko lang, sasabihan ko lang, tapos tunong naan. Tunong na yan. Baka iyo mano, amigo, badran nyo ko ini amigo, baya isa na tapang agi naman so, basura isabay ko na ini. Kadaklas ngon yan, halos suwarang galang por. Dahil ta atlay, labyos. Bako arog kay itong panahon, disiplina na aki, sabi yan ni amigo, na ano yan, Manong Romy, dyan sa Puraguis. Yun man agad. Dahil naman ngon yan. Ako rin, kung nadadangog kong minasimbag po tabi, so mga pamangkin ko na sana eh. Talagang makukulit eh. Pag minasimbag ki Madiris, na nadadangog ko po tabi, lalo na kung yaon akong hapon, nadadangog ko, diluluwas ko an. Kaya, kuan, pero dahil ako nagkulog pisikal, liluwas ko an. Ngani na, kuan namin, tama nga, ugakon. Mostly ba kan mga aki ngon yan, ugakon. Saka, paano ka bagakaan? Kaya kay puan manda po na may disiplina naman, sabi kan Supreme Court. Dahil man pwede na sabihon mo na sasabihon po tabi na iyan, sobra-sobrang pagdidisiplina po, is child abuse. Iya po. Dahil pwedeng sabihon na ganun. Di ba? Anyway, anyway, sige. One. 4 minutos antes mag alas 7, antes magpaaram kita sa programa. One pa, may 3 days lang ata. Nailing ko suppose ni Gob, nag-agis ako eh. 3 days ata lang na ano ba yun? Kaipuhan, no? 3 days lang po na ngani na magpaluwas nin TRO sa Supreme Court kung i-exclude siya po kan Comelec duman sa balota. Kung yaon man sa balota na printing na, then nabibilangon yung boto para sa iya. May problema. Kung di makakuha, yan ang problema. Kaya lang, sabi ko sa inyo po tabi, may TRO na ning dati. May dati na yung TRO eh. Kaya lang, ang Comelec, matagas sinta duman sa kwan. Ano ang susunod doon? Comelec ba yung Supreme Court? Pero ang totoo kayan, ang kabos na bagay pagabot sa legal, ang final arbiter po tabi, hindi naman yung Comelec. Hindi naman yung Comelec ang final arbiter. Kundi po tabi, ang final arbiter, iyo po ang Korte Suprema. Pag sinabi kan Korte Suprema na iyo, that is final and executory. Pag sinabing dae, final and executory yan. Dae ng iba. Iyo, sa court of the land. Pero po tabi sa court kan, ano yan, bako, ang nakakaaram suman na Diyos kung nagkasala ka dahi. Iyo, bagangon yan sigub sa ligaw 1 p.m. Iyo, di ako garing masa isla ko ngon yan eh. May kuwan kita. Nasa isla ko ngon yan. May kaipuhan ako naman. Karipuhan ta po tabi. Surusimana, busy ako ta kaipuhan tang may pinag-asikaso kitang mga importantihon. O lifting na suspension kang klase ngon yan.
Lifting of suspension of face-to-face classes based on heavy. Di naman mauran. Okay? Sabi yan ni nag-aginig di sa kuya yung post ni Mayor Pido Garbin. Okay? Nag-aginig sa kuya digdi. Lifting tangani. May mga klase pa kayo ngunyan. May klase pa ngunyan. Based on heavy rainfall warning number 12 today, Pag-asa has terminated heavy rainfall warning in Albay with the suspension of face-to-face classes in all levels, public and private, is hereby lifted effective today. Sige. So gustong sabihon, ngunyan po yan, kasubanggi ini ko. Ayos? May klase na ngunyan. So, igwangin mga kwan mga klaseng Sabado At magbabayad pa sinda nang mahal. Okay, so paaram na kita digdi sa programa po. DWRL Barita alas 7, masunod.